So, hello lugurao. Dini lang Omrongdisa ha dongphaidu. Dini Abithung na phaiba, ebo phrasini nana bising jiriba ha miya phaiba. Khrip jaga bo flop channel sibani flop, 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 flop maisi phalangdu dini rana de. Sainya bili vlog slamba bo, ekdom delete jathar langla mane, SD card hamya dada. Flop channel dingma ning janai kha pura flop jilangkha dini de. SD card chas tata thandrala. Ibola nimbu mane phrasi na. Phrasi battery. Phrasi battery. Ibo daoji bai dada duha gija. Thangsi bilangya bana, ne? Dola gibin khusi la jamtharkha. Gore rajirao ni jiri blaikha, lingli blaikha, khusi dangthar laikha, odehe duha, henga jirao, khajalaidu, minilaidu. Nalaila ele jayalao, dinla sumja bajalaidu. Wow! The next morning. Good morning, guys. So, duhala ang lening Omrongdisa raji jani dongkho. Duha ja phaiba brush khlaimane. Erani jikha raila nisi naiphudu, eraha. Erang gi ji yawai ma nangdu. Hi gora jikhor masi dong. Thikhabo orani jikhor ji bangya, ji gija gija sin phaiba. Obani erang gi yawai ma nangdu. Jini bari athima thikhala eraha Jilang hala ji dukhu, jilang ha mane rainban somai hala. Miya haji hakha, ibo hado gija haji habani. Erang khe yawaiba maidu. Khrip bo erang khe yawaiba se. Lingmani lao bosok ha maidu. Dini la ang thangbain lama. Duhala 8:30 lai jaha. 11 beren ha gari maidu. Thana lambra thangbain mane passenger gari. Ibu jaha min jikhor, eraha min jikhor jaba. Thikhabo minisi ha eraha gijisai galaiba raobani dara jang ibu ili jigaokha. Nisi khrip bo tharmainaikha, lailangyaba maithai ha. Omrongdisa ha gijisai bar haji bren raokha, oba khrip ni noh bren khebo baimain damage khlaitharkha. Erabo ili ning nisi nuphudu, ibu jikhor ni thengbo ili blatharkha. Ere era hala ji lagiri, era ji gija gija phaidu, era jikhla jing ling laphudu. Higur jikhor ang sgang ha yawai yaba khela, bo khela lingmani la yawai phuya, khalai dugur baima, oli ning ris baima nthula yawai phudu. Then, gija dukhuni grao khe khainsu anang. Miya ha nisti birbo burjao waila phre khana dada. Miya ha bising jiri yabani belai vlog slamba, video slamba, bo buthu memory hame dada oli ning thangthar labukha. Sgang alai jasaosi. Phingin jaha, sgang hari musto ya, thikhabo ibo hathuha, nathek sa jakhli langla habo, video bo upload khlaiphrang phiya ha, vlog slambai khabo go lening delete japhinthar langladu, memory card slaimane try khlaida dong, ibo hathuha memory card slaida na nainaima, obo hamya thikhade, pura GoPro ning yawai yakha, duhala ang thangphin lamane bike gobukha, duha ang jingdi thangma shortcut gede, shortcut gede thangda ora Golpi lambra ha, soima, ora soi dada gari jonma, gari khela khobor lakha, 11 baji ha, 11 baji ha thiba, ticket la, thikhabo seat number jang ticket la hai haiyakho, dana WhatsApp ha hairi anang thiba. Duha 10:23 jaha, 11 hala asabo soinang. Omrongdisa khe erang phang le nuhadu jaga, drone dong baskare, miau, haja bang kamo. Eraning last du Omrongdisa la, Dimasarao ni ijing phrang la gibin daji jabukha, Christian sarao bo dakhin sarao ni buthu jabai naidu, ijing phrang la, ora bwsawa church dong, local church, odehe eraha jaga mojang sabi, reels slamlaiba hamkhamo, lugu dong baskari. Khani maya jang ning khe. Denglanang ani khaha. Habsaoni dongbasi khajama. Rilanang nine ajang. Saindai dong dusi. Bardi dong dusi. Dongphamaning. Hello. Ticket nabo khlaiya kha ani? Mathaori kha. Ani ni naji number ha mathaori ba? Gobinda Nagar han gakhune apna? Om, om. Gobin. Ha? Number 4. Number 4 na? Om, mobile jang kho tei ya galai san mane. Tu makham jiba ha, ole bani. Phone no, phone khlai ba thang ya, adam dai makham phone khlai na. Oh, dei, dei, dei. Thik bai guma. Ang jon kha, eraha suphaima jaha ande, do. Barana Gobinda Nagar baran jaga ta. Bo Golfil lama ha thangbala? Golfil lama thaim na. Oh. Orang mana SMS la rekhani gari number ko. Dei, dei. Ani SMS eri haba? 0190. 0190 na? Oh, Jammu. Oh. Dei, dei, dei. Thank you. Ang phai, phai, sophaikha. Loaphoi PCI Church. Nisi eraha nai phudu. Duha giri thangdada Govinda Nagar ha sohima. Gilim tharkha. Haji gija gakhu aba aning. Sula jang dugar rakha. Bira bai kha. Dugar mani gibin musri labiya bani. Ode. To 30 minutes time dongkho, 30 minutes baki dongkho, ang gari sophai mane, agasa ang phaiba ha, agasa ang phai khalila, eraha khujurang jang hadu laidu, naji khlaiba, sebade hadu ba, na hiba de, mai musai dada, khujurang jang dudadu, khujurang jang najin duba, sebade, khujurang jang dukhade, jang hong saya rao dune, ulit seba. To, dola Govinda Nagar ha sophaikha, imao jikhatsba, gari lai jing limang phaima, ijin Lambrangso bazar. Egora jala Golfield thangyaba lama, ijin Golfield thangna, ijin hablang dada Golfield maihidu, ora khrip tharmai naidu, nalai phaiya raola, jigabo nalai phaiya raola tharmai naidu. To, kisa gari jonma, gari sophai jikha, ore ani ona era phraphang dong, elab gari jing de Dimasa jing de light up sere, gedi khlai dada. Era sainkhlim hamsin hambi dongba habo. Duha bathai mindu, gajao gajao khlai dada. Nudu sini yache. Phrabang gedi khlai era dongba de hamsining santi mainang. Hajibo hama salaikha duha. Nolai gedi la haji ha dustu, haji rang raobi, ang khobor lahaba ulitsba. Duha gari gama thangma. Dinini vlog gabang lauri phiyakha. Thikhabo ebo hatwa upload khlaiyaba. Ebo hatwa upload khlaiyaba laokhabani. Gija ole ning mini vlog slam nang bodada slam baiba. हाँ, यही है। गाड़ी आ गया। Ticket book किया है? बुक किया है टिकट। लास्ट में?